Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kami. Di video kali ini kami memberitahukan sedikit info tentang manfaat daun ini. Pasti kalian tidak asing atau tidak tahu sama daun jarak ini. Daun ini sangatlah mudah kita jumpai baik di sekitar rumah ataupun persawahan. Tetapi jangan pandang sebelah mata pada daun ini. Daun ini bermanfaat bagi kesehatan, contohnya menyembuhkan batuk dan mengencerkan dahak. Batuk sebagian besar disebabkan oleh infeksi saluran pernafasan akibat virus, bakteri, asap kendaraan, dan kebiasaan merokok pun dapat menyebabkan batuk. Jangan anggap enteng ya teman-teman, karena batuk ini bisa menjadi penyakit yang serius. Agar tetapi teman-teman sekarang tidak khawatir lagi, karena di sini kami sudah punya solusinya. Ingin tahu caranya? Namun sebelum lanjut ke dalam caranya, kami ingatkan agar teman-teman subscribe channel ini dan tekan tombol loncengnya sampai terlihat berdering agar kalian yang pertama kali tahu video dari kami. Kemudian rebuslah daun jarak ini menggunakan 3 gelas air. Lalu kita didihkan hingga tersisa setengah dari 3 gelas air tersebut. Minumlah air rebusan daun jarak ini 3 kali dalam sehari, pagi, siang, malam sebelum tidur ya teman-teman. Lakukanlah cara ini secara rutin agar penyakit yang teman-teman derita benar-benar sembuh. Selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.